Takulandirani ku Uthenga Wabwino ndi wokoma kuposa mmene tiganizira. Mutu 7 ndi nkhope yotseguka. Chimodzi mwa zotsatira zoyipa kwambiri za uchimo ndikuti wasokoneza malingaliro athu a Mulungu. Ili ndiye tsoka la mibado. Cholinga chachikulu cha dongosolo la kubwezeretsedwa ndi kukonzanso lingaliro lenileni la Mulungu. Umboni wakupotoza kuopsa ukusonyezedwa m'makhalidwe a makolo athu oyamba pambuyo pa kusamvera Mulungu. Ndipo anatseguka maso awo onse awiri, ndipo anadziwa kuti anali amaliseche, ndipo adasoka masamba a mkuyu nazipangira matewera. Ndipo anamva mawu a Yehova Mulungu ali kuyenda m'munda nthawi ya madzulo. Ndipo Adamu ndi mkazi wake anabisala pamaso pa Yehova Mulungu pakati pa mitengo ya m'munda. Genesis 3 verse 7 ndi 8. Adamu ndi Hava anakonza dongosolo lobisalira Mulungu asanabwerenso kudzacheza. Cholinga chawo chinaphatikizapo kusoka masamba a mkuyu pamodzi kuti avale maliseche awo ndi chiyembekezo chakuti makonzedwe amenewa adzakhala okwanira kuwathetsa kuonekera pamaso pa Mulungu. Koma pamene Mulungu anawakokera, koma pamene Mulungu anaonekera, iwo anapeza kuti makonzedwe awoawo sanali abwino mokwanira kuwayeneretsa kuima pamaso pa Mulungu. Pamene adamva mawu ake, nthawi yomweyo zidadziwika kwa iwo kuti palibe chomwe angachite kuti athane ndi vuto lawolo, ndipo adathawa kukabisala ku nkhope ya Mulungu. Tiyeni tione mfundo yakuti si Mulungu amene anawathamangitsa, ndiponso si Mulungu amene anabisala kwa iwo. Mulungu anabwera kudzawafunafuna. Mulungu sanali wosadziwa zimene zinachitika. Iye ankadziwa ndendende zimene iwo anachita, komabe Iye anabwera kudzawafuna iwo. Kodi maganizo a Mulungu pa iwo anasintha kadontho kamodzi chifukwa choti anadya chipatso choletsedwacho? Ayi ndithu. Chikondi cheni cha Mulungu sichisintha. Bambo amakonda ana ake pamene ali abwino komanso pamene ali oyipa. Kaya alephera kapena apambana, tate wabwino amakonda chimodzimodzi. Choncho Mulungu akuti, Ine ndine Mulungu ndipo sindisintha. Malaki 3:6. Chotero Mulungu anapita kukafunafuna Adamu ndi Hava monga mwa chizolowezi chake. Ngakhale pamene anampandukira, maganizo a Mulungu pa iwo anali asanasinthe, koma china chake chinachita sintha, ndipo panalibe kukayikira zimenezo. Chinthu chimene chinasintha chinali chotsatira chachikulu komanso chomvetsa chisoni kwambiri cha uchimo. Munthu anathamanga kukabisala kwa Mulungu, Atate wake ndi bwenzi lake lapamtima. Umboni wakusintha kumeneku m'maganizo a munthu kulinga kwa Mulungu ukusonyezedwa m'zochita zina m'Baibulo. Talingalirani zimene Mose anakumana nazo ndi Mulungu pa phiri la Sinai. Ndipo padzakhala pamene ulemerero wanga ukudutsa, ndidzakuika iwe m'phanga la thanthwe, ndipo kukuphimba ndi dzanja langa pamene ine ndikudutsa, udzaona msana wanga, koma nkhope yanga sudzaiona. Eksodo 33:22 ndi 23. Nkukumana uku ndi Mose, zochitika za Mulungu zinali fanizo. Mulungu akanatha kusonyeza Mose mtundu wina wa nkhope pamene anaphimba ulemerero wake ngati akanasankha kutero. Pamene Yesu anaonekera kwa Abrahamu pamodzi ndi angelo aja awiri, Abrahamu anaona nkhope yake ndipo analankhula naye poyera pamaso mpamaso. Chotero pamene Mulungu anauza Mose kuti, Iwe sungathe kuona ulemerero wanga ndi kukhala ndi moyo, Mulungu anali kuyesa kuphunzitsa phunziro limene lili ndi kutanthauzo lozama lauzimu. Ndipo anati, Sungathe kuona nkhope yanga, pakuti palibe munthu adzandiona ndi kukhala ndi moyo. Eksodo 33 verse 20. Izi zinali poyankha pempho la Mose lakuti, Ndikupemphani, ndionetseni ulemerero wanu. Zimenezi nzosangalatsa tikamayerekezera ndi zimene mtumwi Yohane ananena pa Yohane 1 verse 14. Iye akuti, Ndipo Mawu anasandulika thupi, nakhazikika pakati pathu, ndipo tinaona ulemerero wake, ulemerero wonga wa wobadwa yekha wa Atate, wodzala ndi chisomo ndi choonadi. Yohane 1 verse 14. Yohane akuti tinaona ulemerero wake, koma Mulungu anauza Mose kuti palibe munthu adzaona ulemerero wanga. Choncho Mulungu anabisa nkhope yake ndipo anaonetsa Mose ziwalo za msana wake. Pali zokhuza zauzimu apa zomwe tiyenera kuziganizira. Kodi ulemerero wa Mulungu umayimirira chiyani? Ndi chikhalidwe cha Mulungu chomwe chikuyimiridwa ngati ulemerero wake. Muzochitika izi ndi Mose, Mulungu anali kuphunzitsa phunziro lakuti sikunali kotheka kuti munthu aone zenizeni za chikhalidwe chake. Chidziwitso choterecho chingakhale chokulirapo kufikira ku chiwonongeko kwa munthu wochimwa. Ndiye kodi Mulungu anachita chiyani? Anamuonetsa Mose mbali zake zakumbuyo. Kodi zimenezi tingazigwiritse ntchito bwanji mwauzimu? Kuchimwa kwa munthu sikumangomupangisa kuopa Mulungu, komanso kumasokoneza chifaniziro cha Mulungu m'maganizo mwake. Pamene Adamu ndi Hava anathamangira kukabisala kwa Mulungu, sanachite chilichonse chowachititsa kuti amuope. Mkhalidwe wake kwa iwo unali usanasinthe, koma mwatsoka kumvetsetsa kwawo kwa Mulungu kunasintha, ndipo chifukwa cha kaonedwe kawo kolakwika kwa Mulungu, sikunali kotheka iwo kuti ayang'anizane naye. Kuphimbidwa mu mdima. Mulungu sasintha. Vuto lililonse lomwe limabwera chifukwa cha uchimo, kuopa kulikonse komwe tili nako kwa Mulungu, kusungitsa kulikonse komwe tili nako kwa Mulungu, kumakhazikika kusamvetsetsa kwathu Mulungu, ndipo sikukhazikika pa zenizeni zomwe Mulungu ali kapena malingaliro ona a Mulungu pa ife. Mulungu satiyikira malamulo asanatilandire. Mwachitsanzo, sakunena kuti ngati simuli bwino simungathe kuyandikira kwa ine. Pa 1 Mafumu chapter 8 verse 12 timawerenga kuti pamenepo Solomo anati, Yehova anati adzakhala mu mdima wakuti bii. 1 Mafumu 8 verse 12. Tsopano iyi ndi ndime yodabwitsa chifukwa malo ena timapasidwa kumvetsetsa kuti Mulungu amakhala mukuwala kowala. Mchithunzi ichi chilichonse chosonyezedwa cha iye timapeza kuti iye wabisika ndi kuwunika kochititsa khungu. Koma pano Solomo akulengeza kuti Mulungu wasankha kukhala mu mdima. Mdima wandiweyani. Kodi tingamvetsetse bwanji zimenezi? Chabwino, mwachionekere Mulungu akulankhula momwe iye amachitira ndi anthu pokhuzana ndi umunthu. Mulungu ayenera kuzibisa yekha mu mdima wa umbuli wa umunthu, chifukwa munthu sangathe kuona ulemerero wonse wa Mulungu. Choncho Mulungu amazibisa mu mdima chifukwa cha malire a umunthu ndi kusamvetsetsa komwe anthu ali nako kwa Mulungu. Zoona zake nzakuti maganizo olakwika akhazikika kwambiri m'maganizo a anthu, moti ngakhale lero pakati pa Akhristu abwino kwambiri maganizo olakwikawa adakalipobe ndipo amakhuza ubale wathu ndi Mulungu pa mulingo uliwonse. Kusamvetsetsa kwa Mulungu kumeneko ndi chinthu chomwe chimakhala ndi chikoka chachikulu cha chikhulupiriro chathu ndi kuchepesa kwambiri kuthekera kwathu kulandira madalitso a Mulungu. Komabe Mulungu anayesera kukhala mu mdima wandiweyani polankhula ndi munthu chifukwa cha kusakhoza kwa munthu kulandira choonadi cha zimene Mulungu alili. Mdima umenewo udakali m'maganizo a anthu ambiri ngakhale lero lino. Limenelo ndilo vuto lathu lenileni. Koma pali ganizo lodabwitsa lopezeka mu 2 Akorinto chapter 4 verse 3 ndi 6. Koma ngati uthenga wabwino wathu ubisidwa, uli wobisika kwa iwo akutayika, mwa amene Mulungu wa nthawi yapansi pano wachititsa khungu maganizo a iwo osakhulupirira, kuti chiwalitsiro cha uthenga wabwino wa ulemerero wa Khristu amene ali chifanizo chachiwalire wa Mulungu uyenera kuwalira iwo. Pakuti sitilalikira tokha, koma Khristu Yesu Ambuye, ndipo ife tokha akapolo anu chifukwa cha Yesu. Pakuti Mulungu amene analamulira kuti kuwunika kuwalitse mu mdima, ndiye amene anawala m'mitima yathu kutipatsa chiwalitsiro cha chidziwitso cha ulemerero wa Mulungu pa nkhope pa iye Yesu Khristu. 2 Akorinto 4 verse 3 mpaka 6. Pamene Mose anafunsa kuti ndionetseni ulemerero wanu, Mulungu anayankha kuti iwe sungathe kuona nkhope yanga ndi kukhala ndi moyo. Chotero Mulungu anamsonyeza kumbuyo kwake. Tsopano apa mu Chipangano Chatsopano tapatsidwa kagwiritsidwe ntchito ka uzimu ka izi. Pano tikuwuzidwa kuti tsopano nzotheka kuona ulemerero wa Mulungu ndi kukhalabe ndi moyo, chifukwa Mulungu waulula ulemerero pa nkhope ya Yesu Khristu. Chotero nzotheka lero lino kuyang'ana pa nkhope ya Mulungu ndi kukhala ndi moyo, koma ndithudi kuyang'ana pa nkhope ya Yesu zomwe timaona sizionesera thupi lakuwala. Pamene Baibulo limati timaona ulemerero wa Mulungu pa nkhope ya Yesu, akunena za makhalidwe a Mulungu kapena chikhalidwe cha Mulungu. Mkhalidwe wa Mulungu kwa anthu ungaonekere mchionesero chonse pa nkhope kapena mmoyo wa Yesu Khristu. Mfundo yake ndi imeneyi, ndipo maphunziro athu a Mulungu tiyenera kumuona kuchokera mukuwala kumene kumawalira pa nkhope ya Yesu. Apo ayi, malingaliro athu adzakhala olakwika. Ulemerero wosinthidwa. Nkhani ya ulendo wa Mose ndi Mulungu pa phiri la Sinai tikuwuzidwa za chochitika chochititsa chidwi kwambiri chimene chinachitika. Zikuoneka kuti mwakukhala pa ubwenzi wolimba ndi Mulungu, ena mwa ulemerero wa Mulunguwo anafika pa Mose. Ndipo kunali pakutsika Mose m'phiri la Sinai, magome awiri a mboni m'dzanja la Mose, pakutsika iye m'phirimo, Mose sanadziwa kuti khungu la nkhope yake linanyezimira polankhula ndi iye. Ndipo pamene Aaroni ndi ana onse a Israeli anapenya Mose, taonani khungu la nkhope yake linanyezimira, ndipo adaopa kuyandikira kwa iye. Exodo 34 verse 29 ndi 30. Nthawi zambiri m'Baibulo timaona zimenezi zikusonyezedwa. Zoona zokhuzana ndi chikhalidwe cha Mulungu zimaperekedwa ndi chigwirizano chotchinga chifukwa anthu sangathe kumvetsa. Mpaka titamuona Yesu momwe alili, uthenga wabwino udzakhala kwa ife chinthu chophimbidwa ndi chophimba chosamveka bwino komanso chosamvetseseka. Koma Mulungu amatiwuza kuti mwa Yesu Khristu wachotsa chophimbacho, kuti onse amene akufuna ayang'ane ndi kuona ulemerero wonse wa Mulungu mu ulemerero wake wonse. Koma maganizo awo amachititsidwa khungu, chophimba chimene chachotsedwa mwa Khristu. Koma mpaka lero pamene Mose awerengedwa chophimba chili pamtima pawo, koma pamene adzatembenukira kwa Ambuye chophimbacho chidzachotsedwa. Tsopano Ambuye ndiye Mzimuyo, ndipo pamene pali Mzimu wa Ambuye pali ufulu. Koma ife tonse ndi nkhope yosaphimbika, popenyerera monga mwakalilole ulemerero wa Ambuye, tisandutsidwa mchifanizo chomwecho kuchokera ku ulemerero kunka ku ulemerero, monganso mwa Mzimu wa Ambuye. 2 Akorinto 3 verse 14 kulekera 18. Pamene tikuona nkhope ya Yesu popanda chophimba ichi, timasandulika kukhala chifanizo chomwecho ndi Mzimu wa Mulungu. Izi ndi zimene Mulungu akutichitira. Sitepe ndi sitepe, Iye akutionetsa nkhope ya Yesu kuti chophimba chichotsedwe kuti ife timuone ndi kumvetsetsa momwe Iye alili.